Maragwa bengia na indo mwancho Amayia Chinsa Isato chabano butukuli tukonere Juma chitariki 25 omutigino yo kabere dao Ndizi TV News asenchera ya Facebook na baigo Ndizi TV News asenchera ya YouTube na baigo na bogo tweet @Ndizi TV News na iranire asegekeke kirebosio egeren kumanyenga nararia ya na kwariganirie. Nteni gonkuru kwa Sara Nyarangi ontita no lito kubwaterana kurwa sensemo yende yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigatoya chake kurwa se kaunti ya Kisii asensemo ya Bobasi asakoro kwa Nyamache abwasa bali mibense meyo banyora maigelio gusibari konyora maigelio babekirwa chigutwa na kwegeligwa ngana kiba kulendeke meriye chae natalia kemeriye chae gioka mbaegeligwa mangana mange buneke meriye chingende amo na matoke tigatanyora mulikeito Brian Saginisena no roboti rwa senchira yoboikirano abalimi bechae banyamache ebunge ya Bobasi county ya Kisii nigo bono bali no mogoko magayo konyora amaigerio kurwasa babwatani bechae ba Kenya Tea Development Agency KTDA bakobwaterana neke wanda kya Nyamache liko baigeria chinchera chekero chokokora obolimi bwechae chingende nabo igo amatoke enero quality nyake bicha mwaro kya bantu bamintunga enkoro na kineriteri ema komeke quality ekero tuatara tuachoro ni government tugatara isiko echaye ito telecommerce ne yabantu ba Eastern iko tuanyete ya Eastern ire mwamuti eyitebwate sam browniness lakini recently abantu baminto mwachakire gukora buya ande gendera gukora buya edilekomente quality goja naso miu na te una kimusino ke chingende na acha seri toke na te una kingore mari toke ngoro na kingorema na kingo bari toke riane ndibekero boyo ria merine na acha secha ndio bintu na akora kiricho na biro bya jiboka bona isiko na rali na gumiri sana umangana ya marwaire gicamina kikonyora marwaire na gicamina kikoto na nyoni kinde machine mata na budi mazoro kwetania abalimi chimibere nigo babekerwa egutwa na guchikwa gocheko basomia abalimi bamwabo obuye bwo gukora obolimi bwekerero ile komenta ebigwango byebimeli ebyo na komenta efaida ase abalimi tugwatanga 200 twa training lakini bona ende nkolon story new program tukoyoroka nga holistic economic empowerment program tukuchikuligeria ebimeli mbalimbali ebiasara mbalimbali kutorgo support chigroup ekitu kuchibeka chigroup abalimi aba 500 tukuchibeka chigroup kiatoretaga iga balimi bacha korora ngakie chae gotorwa igendo kende kiatoretaga iga ngakie kurendwa ngakie uboyo bokubekwa ukiese chae Omowaziri w'obolimi ase county ya Kisii Esman Nsarigo nigo atogia abalimi abwo nabo igo ababwatani abwo aso wesoke gokonya abalimi ligo kinya ebirengo by'obogima anene mono ase county ya Kisii enda go chimutwe goikakera omuntu utakete gukora mangana yo gusie chae atuare contract no mulimi asupport yo mulimi uyo amoye bintu bitakire amanye ko gesecha mulimi yake secha amoye egento gekoro kungogo tegea echayo muntu nde arosirie kwamanya kunyigura yende kingianjerie se esheria abalimi ase amatuka bwango iga nigo besokire na kwegerigwa chinchera cyokorera magosi cyo gukora obolimi asenchera yekerero abwasiri twira rero iga ase e constituency ya Bobasi nsemo ya Nyamache county ya Kisii abalimi benseme iga besokire na kwegerigwa gusumeka ekemerige chae nabo igo chingende nabo igo amatoke asenchera yekerero ingo ripoti geta senikya Ndizi TV kurugoiga ase nsemo ya Nyamache ebunge ya Bobasi ase county ya Kisii Eritrea Brian Sagini Isena Mbia mono oyo minto Brian Sagini Isena abamenyi kurwase ward ya Ibeno egotoka imeya Nyantura go county ya Kisii nigo bono banyora au morobeli bwa mache goseba kwanyaka kurwase morobeli bwa mache maiga yogo chandeka asege kege tambe mulikito Ndemo Steven na ikasanse meyo imeye bunge ya Nyalibali Masaba na gotwaliganiria roboti irokubwatya
Gati ya barai vaikira namone ya mate ya Simeon Nyachae gekora unomo ngina Grace Nyachae omonchereri Steve Arika omo MCA bwe ward ya Tabaka Daniel Apepo gati ya banda bange abanyangero n'abateri vaikira ningo batera matera yoko motogi ya Simeon Nyachae amo nakogo kibali bonsi babakira libwoko yoruko murobiri bwa mache okolira samasikani yoko mwenyora Nyachae. Nyanturago ilikuwa pahali karibu sana kwa roho ya mzee. Alianzia biashara yake hapa. Kama watu wetu wa Nyanturago wamepata faida, tumepata faida sisi zote. Abaoncheri ba Nyanturago nigo bagokira omurobiri oyo orabakerio mochando bwa machi abwase bono basabe birire nekitaya ase chireye echichira abaorobererio boncheri bwabo. Kwa wakati huu, wakati tuko na soko hapa na hili yale maji yawe protected properly, tunaomba tu kama ikiwezekana mtuwekee taa moja ama mbili karibu na hii maji, ili wakati wowote, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, tupata na access ya kuchota maji. Tunashukuru sana bila tuko na hii boho kuona hii maji. Lakini hata nimeshangaa kusikia ati projects hapa tunaanza na ingine hata hakuna haja ya kuambiwa, tunaona iko vile inakaa. Siasa nerote mochetia somo yogoyo abwasaba kwani bamwakireko ko Steve Arika achiko bo mu MCA bwe ward ya Ibena sobo choli bole motu njomanyete no mugirango tigo para siasa ya libali nje nabere titamubere ngoso kandi kuru ya assembly nje namuira mango sokali lakini anya Steve Nkwarenge ward yane akiboda mwana kole campaign paka mu MCA singa singyo. Lakini mimi nawashia watu ya Ibeno, kama mnataka nirudi hapa after August, baada ya mwezi ya 8 tuje tuongee juu ya maendeleo ingine, munipatie Steve MCA. Asoko manyoro mugaka Simeon Nyachae nigo bone kiombe kya Andrew Wimstress ya chakirege sima sensemeye ayora nyareko konya chiama tijeta ni chimi Isato asensemeye ya Ibeno ward ginko reporter tasenikia Ndizi TV kurwaiga sensemo ya Ibeno egetikia Nyanturago ili Italiane Ndemo Steven Mbiamano Ndemo Steven kurugabo ni gotokwenda wikase county ya Narok abwase ababusakuru ase kiombe kya Nema baikira na sensemo ya Transmara ase factory ya Mara eligo kwanera igoro yo mubasokano obwaterania abakolimere mu babere be factory yo abo bakunekeriwa amone ubi asensemeyo nigo boigo engane yo yakwanerwa soboime abwase batebemerobere yabekirwe elikwana kyabuna babira abo nkorusugu bali korwase ensemeyo muri kito braganiro roboti rokubwatya Omo basorero asama gacho yeke wanda gya Transmara asaba koli emirimo babere babwaterani gwaso mu basokano mu bene botsko bwajumane wikeye nigo bona babwatani akorwe byombe aho bakoragwa no munyakero go koligerero kwemurunganye kwa mangana y'ebintu bitwetanaine ngose National Environmental Complaints Committee Patrick Lumumba Nyabeli aboreke wande ke kogayana na gukora okolige kwa babere abwo inse ya matukatano na beregati ya magani anda mange bunenchere yemoyo tanga mewasokana buneyega matukale bosio. On our part, we have sat and agreed that within 7 days they should make sure that the bodies are retrieved. We have also agreed that within 14 days they should be able to remove that avalanche of bagasse which moved towards the river, and they should be able within 14 days clear the river. So we have also agreed that within 6 months that bagasse should be removed so that we don't have another danger. Omoteneneli Omara Sugar Company Frederick North Combes nigo boigo arotota na goteba emerobili yo kubalige baberabwo nigo egendererete goikera bono na nigo chiamate cha baberabwo chirache konyora engere yabo gose compensation ekero baberabwo batokire. Unfortunately, 2 of our employees are missing. We believe trapped in the bagasse, and we've put all our efforts to retrieve the bodies as soon as possible.
that the Mara Sugar Factory are seriously cooperating with the government to see that this issue has been fully resolved. Kwenekia aya onsi, omokonyi bomo County Commissioner Transmara West Roger Socheng, nigo boiga babolia bonsi koba nobo tere ruchinga kiechiga, abugase boiga tebe serikali ngochiere kwenekia babera abo batokire. To what we have agreed in the meeting, but we are requesting patience from the community to be patient with us as we carry out the rescue mission that is with us. We have been informed that there are efforts to retrieve the two bodies, but we want to request the government to come in, and we have indicated that through the DCC to let the other arms. You should look at those issues and work rationally to address them. I want to emphasize that the seeing is for the casuals. The looking is for the enthusiasts and the committed. Promote Maseno University in the best light so that others may enroll and gain skills and qualifications that you have benefited in. I congratulate you. Mmetena job ulifuata sheria ambazo tulikualisha hapa hivi. Mama na baba ninge personal aringe na bana no baringe tukawarangeria tukaisana gaiga tukaragiramo tuwatena genda tata ukoromukia na niwesike ama ene na job alienda akafanya bidii na akajiheshimu wensikire pakoiki wiranze job biamono na job akwani na waliga no cha bobu atimangana ande mange bobu atamangana wirata tuguna yata tumwa nasawa tumurendere chikona cyonse umugitere namanyi ngaye wikerekereke twikire maboga yo ana tumwana chopiti amuri ngambi yamono asinge nchora kiria masikani amanene okolire buya okolire at least nanje kingutara para abu na bango ngage koro tonguta chande ye ikanse Edetaria nenkoro kujob mugaka maangi reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira ninde no mugo kasiri sikoli rero ekiagera nkobande yinko graduate from the University of Maseno University with a degree in communication and media technology. Mr. Francis Maangi and Madam Elmelda Maangi also can support financially, emotionally, and being there for me always. My brother Matthew Maangi mbiamono ekiagera kwa bere gogonsira asebinte binge abasani bane una Victor Abuga, Edgar Kula, Mike Okeyo, Fatigad Gisemba na abange abande babiri bagon support mbiamono sana. Ntaite appreciate teaching lecturers chiane kuna Mr. Steve, Dr. Charles Nyambuga, Dr. Onuonga, Madam Givens asoko to support sana mpaka bagarire na ikire ekewango na ikire. And Ndizi TV mbiamono for being there for me. You've been very instrumental in my career journey. Nyasa tigabaseni asi akonkonya mpaka obwarobo. Iye ntonda begingo tebankelinga in order to make it in life. Iye nto itangano takirokole, you put God first. You remain self-disciplined, and in everything you do, you know that you're doing it for a reason and for a purpose. No yokoligie kergo kyobo governor se county ya Kisii omusubat Rachel Tundo nigaganire serikali enene koralio buroire bwa kansa kobo mochando manene mense ya Kenya abwasa tabire buna oburoire obundi gobo goita abantu abange anene mono abasubati Otundo nigaya kuana ya chinga kekirana asomo yegabwa matanga yamo ime yabo machoge abwase boigo agania abamenyi korwase ebunge yo komwa magoro aseganga ya iyo koligia ekirobo kyobo governor woman nato kenero koligia woman rep no mangina wikatoko woman rep igako gena Nairobi arie county montuta yoko genda roro igo mongina nera natake iroro asekero go kyobo governor mongina nera toko na tro nyala kono ole change ekyo mali kabisa kansa itira bantu baito nane bago taba 1 out of 6 people bago kwa bago ku cancer. It should be declared a national disaster. Nane toka nyote cancer center echicho nyote mbiamono.
na babwatani be kiama kia United Progressive Party UPA gutenenerwa amono murayobo igoro mo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo nigo babeka eseyo kuiwana amone kiama gia Jubilee bosibo guchagoswa asobomo bwa Azimio la Umoja nigo Nyaribo atebanga ababwatani gosabarwaniriria kurwatse kiama ekyo kia UPA nigo bagucha kuria o gose nigo bagucha kuria amabaga asebirogo ao bosio bwo bochori bw'umwaka uyu iga. No murai we kiama kia ODM Raila Odinga oyoboigo guchakuria kirugo kyo burai bwense asobochori bogokoreka omwaka uyu nigatebire buna obwamate bwaye no murai bwense Uhuru Kenyatta nigo bogenderete gutingigwa nigaya kwana yachinga kikirana asomosangerekano bwe kiama kia ODM oyokorekana ase amagacho Bomas of Kenya imeyo mocho Nairobi. Odinga nigateba bakorira mange na Uhuru na igo together with the other partners. At this stage, I want to pay tribute to my brother and colleague, President. Happened. The crisis